이거 다 바다로 따서 그냥 마시려 이렇게 몇 달잖아. Hambai sini press media friends dokno. Ini 23 tarik Mei jaga-jagao jenggal klaijak sini luku rokno Ramchandra Ghat constituency sini joto jagao no seng prai duita bisi hai seng thangai visit khlaikya first morning hongkai to je kesamam purawo ani thani khobor paikya je lama o wati rokni bagi kelegi pura lama khanani motolia da boni pore khaino ang video tai SDU rokno phun khaimani bai tinin bisingo immediately borok repair khai rekha kabo ekta tai boni pore sung bogabil abo bisio thangka aro bahaino high market set je khlaijak tongmani agi blaike condition tawa hamyang thanga aisi wati rok pawi rok lai tongkha bonobo repair khainen bagi sung prostituti nanai busangni koyek din bisingo tai boni paikhyang kaino sung Ramdoyal bisio phaisok paikyao jaga duita sak sori hamya blaike condition hamya borok ni nukung bai sung malaikha kaisa hangkang kaito buri sini bukukjuk bo blaike sak sori hamya tabo jaga haino nukana sini ukulubo bo blaike sori hamya bini nukungo sung phaino phaikya tai sini torof theke je mansak sung borok ni onukung kosto ni taimo chugya ni taimo sung chuba lainai te ani nijini fan libo borok no koyek dini bisingo sanction khairo naita kang lukurok no bono sanani musungo obo high crisis ni taimo je chugui tongnai baksa rok buskang agok lai sung bukha kwar ke phainani dorkar chugya poribar no ja mansak sung chuglaina chuba lainan dorkar o wati jorao baksa ba samung matangya gadin haidra khai chanai rok borong bagi blai kosto kai ja mantui as a human being as the prasa brother sister ngai kaisa no chubalai mang khangka abo blai khai kaham moharaj waboro nayo the prasa kising the prasa ngai kaisa ni bipod apodo jotono chubalai nen bagi hambai maro tini sini block president Tipramot Hani sini dada olen teba hambai maro sini block ni vice president sini dada rupu di sini chairman sini tongo laika hambai tei sini joto warriors ro bubagrani sengkrak ro borok jotono hambai obo hai wati jora phano tini borok visit khlaiei nukung sugyani jora borok logire phaimo bagi blai ka hamba